Siapakah yang paling cantik? Loh, kok jawab? Sama mami aku bisa omong. Eh, Meme, kok mainin cermin Mami? Jadi, Dok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Hah! Ada apa lagi? Mau nanya doang, apakah buah manggis itu udah dimakan sama si Snowati? Buah manggis itu dimakan orang lain. Hah? Orang lain? Terus Snowati masih hidup dong? Snowati masih sehat walafiat. Ah, no. Yes. No dong. Yes dong. Gak mungkin. Mungkin aja. Canda aja. Gak pakai ngejulak juga kali. Habis lu nyolot. Berarti si Wati masih hidup, lu mati. Wah, gagal deh. Kita kudu gimana nih, Bang? Ini Bang Ijul badannya kaku udah kayak patung. Gue juga kagak tahu. Kayaknya si Ijul nih kena sihir. Kan kemarin lu bilang lu dapat manggis dari nenek-nenek. Nah, gue ngeliat tuh nenek-nenek sama Ijul ada di hutan lagi nyihir. Wah. Ketangkep juga kan lo, Bang. Widih bang, jago banget bang. Dia nangkep kelinci pakai ngusir. Ini bang, kita samperin bang. Kenapa sih? Gimana? Bahaya. Bisa kita jadi santapannya dia kayak tuh kelinci. Gue pikir kayaknya sihir itu dari nenek-nenek itu deh. Siapa tuh yang ngomong tuh? Ini gue, penyihir yang tadi lu omongin, Tong. Penyihir jahat. Kalau berani lu keluar sekarang, lu sembuhin nih si Ijul. Buruan. Mana lu sini lah? Gue ada di atas kasur. Hah? Gue kelinci. Kelinci? Iye, ini gue, Mbok Urip, penyihir yang lu kira ngasih manggis beracun. Bukan gue yang ngasih manggis itu. Gue udah jadi kelinci dari kemarin-kemarin. Kan gue juga baru ketangkep sama lu. Ah, terus kalau begitu siapa dong nenek-nenek itu? Dia Nyai Merah Ati, nyatirnya si Snowati. Apa? Nyai Merah? Wati, ternyata nyak tiri lu bener-bener jahat. Tapi kalau kalian mau, gue bisa ngebantu ngobatin si Ijul. Gimana caranya? Pertama-tama kalian harus mencuri cermin ajaib dan membacakan mantra seperti ini. Pok ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Setelah kalian membacakan mantra itu, maka cermin ajaib itu akan menuruti perintah kalian. Yaudah bang, kita sekarang ke sana ya bang. Bang, Hah? Bang, mendingan nih kelinci kita taruh bawah rumah deh. Ntar kalau dia pipis, kasihan si Jul kebauan. Ya udah deh kalau begitu. Duh, cermin ajaib, bantu aye ngelenyapin si Snowati dari muka bumi ini. Aye pengen wajah aye kembali lagi, jadi cantik. Lo cari aja ide sendiri. Orang jahat kayak lo pasti punya banyak akal. Tapi gue lagi buntu nih. Bisa aja sih aye nyuruh orang buat ngelenyapin dia. Tapi kalau tuh orang mulutnya ember bagaimana? Ngasih tahu ke orang-orang terus aye ketahuan polisi, ketangkep penjara bagaimana? Ya udah, terima nasib aja kali sih lo jadi tua. Ngolot lo. Pokoknya aye kagak redo jadi tua. Emang lo udah tua. Berani lo, gue banting ya. Ayo bang, masuk bang. Ini rumahnya bang. Aduh. Lebih baik aye pelajarin lagi mantra-mantra dari kitab Bo Urip. Aye harus kuasain ilmu sihirnya. Oh, nempel aja kayak cicak. Ah. bersihin kamarnya. Kok kacanya berat banget sih? Itu meja, Bang. Woi Wati, masih berani-beraninya ya? Lo balik lagi ke rumah ini. Woi! Aduh, ayo cepetan. Woi, balik ke cermin aja. Jangan macem-macem lo ya. Aku ketok lo. Buat Pok ame-ame, belalang kupu-kupu. Kutuk. Siang makan nasi, ayam malam minum susu. sariawan. Cermin ajaib. Ayam. Masukin orang ke dalam cermin ini. Jadi pemburunya. Mami! Woi, keluarin gue dari sini. Kagak, lu orang jahat, lu harus dapat pelajaran. Nah, Ayo udah ngambil tuh cermin sama tuh buku mantra. Sekarang Ayo harus ngapain? Cepat buka halaman yang berisi mantra untuk mengembalikan aku menjadi manusia. Iya, oke. Ini Bang, bukunya Bang. Sini. Ah, lu ribet sendiri. Nih. Oh. Nah, yang ini nih, cara biar kembali jadi manusia. Cing ciripit, akar kolang kaling, siapa yang kejepit harus eling-eling. Berhasil! Yeay, berhasil. Ah, makasih ya, senangnya ya udah jadi manusia lagi. Tenang aja, bro. Mana mamiku? Please balikin. Semua tergantung lu, Wati. Kalau lu bisa memaafkan, dia bisa aku kembalikan. Bisa. Yaudah deh, ayo maafin. Ayo tahu Wati anak baik. Memaafkan itu memang lebih baik daripada menyimpan dendam. Pok ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Keluarlah kau Nyai Merah Ati dari dalam cermin. Mami balik. Wati, Bu Urip, aye minta maaf ya atas semua kesalahan dan dosa-dosa aye. Hei, semuanya, tolongin Aye dong. Badan Aye pada kaku nih. Oh iya Ijul, maaf abang lupa. Bang Urip, tolong sembuhin si Ijul dong, kasihan. Yang bisa menyembuhkan itu Tuhan, bukan aye. Tapi bentar, aye punya mantranya. Cakep. Cak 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 cak. Bang! Ya ampun, Bang sembuh Bang. Makasih Bang. Ijul. Aduh. Siapakah yang kira-kira lolos dari casting ini? Bentar, ada telepon atau apa? Iya. Halo? Kita pernah nggak sih? Kenapa? Hah? Apa? Kenapa? Nggak jadi bikin film? Aku nggak jadi. Aduh. Kenapa? Ya? Dananya kecopetan. Bapak lagi naik angkot bawa duit 5M taruh dompet, kecopetan. Bagaimana 5M taruh dompet sih? Tahu. Terus Pak, kita batal nih.